Semternak bung 47. Josef cu Faro hnenah a feh i, Ka pa le ka unau pawl Kanaan ihsin an tuu le an cawrual le an neihmi hmuahhmuah tla thawn an ra thleng zau. Atu ah Goshen ram ah an um, tiah a va sim. Cule amah hnen i a fehpimi a unau panga cu Faro hnenah a hmuh. Cutikah Faro in, Nan hnaṭuan ziangso a si? tiah a sut i annih in, Bawipa, kan pu le kan pa vekin kannih khal tuukhal kan si. Hi ram ah hin Bawipa kan ra zau, ziangahtile Kanaan ram ah paam a biasia tuk i kan ṭilva pawl hrangah hrampi hmanh a um lo. Curuangah Bawipa, zaangfak tein Goshen ram ah in umter hram aw, tiah an ti. Cutikah Faro in Josef hnenah, Atu cu na pa le na unau pawl an ra thleng zau i Izipt ram cu an ta a si ko. Goshen ram ah cun um ko hai seh, kan ram sung i a ṭha bik hmun pakhat a si. Cun anmah lak i rinsantlak an um asile keimah i ṭilva khaltu pawl kilkhawitu ah ret aw, tiah a ti. Cun Josef in a pa Jakob cu a fehpi i Faro a tonter. Jakob in Faro cu thluachuah a pek, cule Faro in, Kum ziangzat so na si? tiah a sut. Jakob in, Leilung ah vakvai in kum 130 ka nung zau. Ka pu le ka pa pawl an vahvaihnak kum cu ka zat lo. Ka kum hi a mal nain ka nun sungsan hi a har ngaingai a si, tiah a ti. Jakob in Faro cu thluachuah a pek ta i a feh. Josef in a pa le a unau pawl cu Faro i thupek bangtuk in Izipt ram sung i ram a ṭhatnak bik Rameses khuapi kiangah a umter. A pa le a unau pawl le a pa i sungkhat pawl hmuahhmuah cu nauta bik dingin Josef in an ei ding rawl a pek ṭheh. Josef in ram a uk dan. Paam cu a luar deuhdeuh i leilung tlun khui hmanh ah rawl a um lo. Izipt le Kanaan ram i minung pawl cu rilrawng in an cau ṭheh. Cutikah Izipt le Kanaan ram sung minung pawl in rawl leinak i an hmanmi tangka hmuahhmuah cu Josef in a khawm ṭheh i Faro inn ah a ret. Ramsungmi pawl i neihmi paihsa a cem thluh tikah Izipt mi pawl cu Josef hnenah an ra i, Rawl in pe aw, kan paihsa le a cem ṭheh zau, ziangtal in ruahsak lo ahcun kan thi thluh ding, tiah an ti. Cutikah Josef in, Nan paihsa a cem ṭheh zau a si ahcun nan ṭilva rak keng uhla rawl in ka lo thleng hai ding, tiah a ti. Curuangah Josef hnenah an ṭilva pawl, rang, tuu, me, caw le lak pawl cu an rak keng i Josef in rawl in a rak thleng. Cuih kum cu an ṭilva hmuahhmuah i man ah rawl a pe hai. A hmai kum cu Josef hnenah an ra sal i, Bawipa, nang cu kan lo pheh lo pei. Kan paihsa a cem ṭheh zau i kan ṭilva hmuahhmuah khal na ta an si ṭheh zau. Bawipa, kan leiram le kan taksa ruangpi siar lo, zianghman lo pek ding kan nei nawn lo. In thihter siang hram hlah awla ziangtal in ruahsak aw. Kanmah kan minung le kan leiram tla rawl in in lei aw. Faro i sal kan cang thluh ko pei i kan ram hmuahhmuah khal amah i ta ah si ṭheh ko seh. Rawl lo i kan thih ṭheh lonak ding le kan ram pawl tla ramṭhing i an can ṭheh lonak dingah rawl le rawl ci in pe hram aw, tiah an dil. Cutikah Josef in Izipt ram sung i leiram hmuahhmuah cu Faro hrangah a lei ṭheh. Paam cu a biasia zet hrangah Izipt mi hmuahhmuah in an lo ram an zuar ṭheh. Izipt ram hmuahhmuah cu Faro i ta ah a cang thluh. Izipt ram khatlam ding ihsin khatlam ding tiang a ummi minung hmuahhmuah cu hnaṭuantu sal ah a tuah ṭheh hai. Josef i a lei lomi leiram cu puithiam pawl i leiram lawnglawng an si. Puithiam pawl cu an leiram an zuar a ṭul lo, ziangahtile Faro in an cawm awknak a pe a si. Cule Josef in Izipt mi pawl hnenah, Atu ah nanmah le nan leiram pawl cu Faro i hrangah ka lo lei thluh zau a si ti nan hmu. Hinah thlaici nan hrangah a um i nan lo ah va cing u. Rawlkhawm tikcu ah nan neihmi rawl ṭhen nga ṭhen khat Faro nan pek pei. A tangmi hmuahhmuah cu nanmah i hrangah a si pei. Nan lo i nan tuh ding thlaici le nanmah le nan sungkhat pawl le nan fate pawl tla i cawm awknak hrangah a si pei, tiah a ti. Cutikah annih in, Kan nunnak in run ngah zo, Bawipa, kan tlunah na ṭha ngaingai i. kannih cu Faro i sal kan si ko ding," tiah an ti. Curuangah an rawl neihmi i ṭhen nga ṭhen khat cu Faro pek dingin Izipt ram sungah Josef in dan a tuah. Cuih dan cu atu tiangin an hmang lai a si. Jakob i netabik rocahmi. Israel mi pawl cu Izipt ram Goshen ah cuticun an um. An neinung, leiram an nei i an karhzai ngaingai. Jakob cu Izipt ram ah kum 17 a um i amah i kum cu 147 a si. Cun Jakob cu a thih caan a nai thlang hrangah a fapa Josef a ko i, "Na mithmai ṭha ka co a si ahcun ka hnenah thukamnak tuah hram aw. Na kut cu ka cawn karlak ah ret awla ka parah thungai zetin rinsantlak na sinak ding le Izipt ram sung i i phum lonak dingah Bawipa i hmin in thu i kam aw. Ka thih tikah Izipt ram ihsin i fehpi awla ka pu le ka pa vekin an thlan ah i phum aw," tiah a ti. Josef in, "Na sim vekin ka tuah ding," tiah a ti. Jakob in, "Ka tuah tengteng ding," tiah siatcam in thu i kam aw, tiah a ti i Josef in thu cu a kam. Cutikah Jakob cu a ihkhun lu lamah lukun in lungawi thu a sim.